Herkese merhaba. Burası ciddi anlatıldığı için komik olan şeylerin podcast'i. Tarihte gerçekten yaşanmış ama anlatılırken vay be dedirten olayları konuşuyoruz. Ben Hakkı. Hazırsan başlayalım. Tarihte bir dönem vardı. İnsanlar sadece insanları değil, hayvanları da mahkemeye çıkarıyordu. Vaka 1. Falaise domuzu. 1386 yılında Normandiya bölgesindeki Falaise kasabasında sıradan bir gün yaşanırken köy halkını derinden sarsan bir olay yaşanır. Bir bebek ağır yaralı bir halde bulunur ve kısa süre sonra hayatını kaybeder. Olayın ardından köylüler kendi aralarında konuşur. Tanıklar birleştirilir ve suçun bir dişi domuz tarafından işlendiğine karar verirler. Normal şartlarda bu noktada hayvan öldürülür ve konu kapanırdı. Ancak Falaise'da işler biraz farklı ilerliyor. Köyün ileri gelenleri yaşanan olayın yalnızca bir zarar değil, aynı zamanda bir suç olduğunu savunurlar. Ve suç varsa yargı da vardır. Bu düşünceyle domuz resmen tutuklanır ve mahkeme süreci başlatılır. Mahkeme kurulur, hakim atanır ve mahkeme günü belirlenir. Kaynaklarda domuzun avukatının ismi geçmez ama savunma yapıldığı açıktır. Savunmada hayvanın içgüdüsel davrandığını, savcılık ise olayın insan toplumuna karşı işlenmiş bir suç olduğunu vurgular. Mahkeme kısa sürede karar verir ve domuz suçlu bulunur. Kararın sembolik yönü çok önemlidir. Çünkü domuza insan kıyafeti giydirilip kasaba meydanında herkesin gözü önünde idam edilir. Bu bir infaz, linç değil. Tamamen hukuki bir kararın uygulanması. Bu dava bugün Avrupa hukuk tarihinde hayvanların yargılandığının en açık ve en iyi belgelenmiş örneklerinden biri olarak kabul edilir. Vaka 2. Yumurta yapan horoz. 1474 yılında Basel'de yaşayan halk alışılmışın dışında bir söylentiyle karşılaşır. Bir horozun yumurta yaptığı iddia edilir. Bugün böyle bir iddia biyolojik bir hata olarak değerlendirilebilir. Fakat 15. yüzyılın insanı için bu durum oldukça rahatsız edicidir. O dönemde doğa Tanrı'nın kurduğu kusursuz bir düzen olarak kabul edilir. Bu düzenin dışında kalan her olay potansiyel bir tehdit olarak kabul edilir. Horozun yumurta yapması yalnızca garip değil, aynı zamanda doğaya ve dine aykırı kabul edilir. Bu yüzden konu mahkemeye taşınır. Horoz tutuklanır ve yargılanır. Suçlama bu yumurtanın şeytani bir kaynaktan gelmiş olabileceği yönündedir. Savunma neredeyse yoktur. Çünkü sorgulanan şey hayvanın davranışı değil, doğanın ta kendisidir. Mahkeme olayı sembolik bir tehdit olarak değerlendirir ve kararını açıklar. Horoz büyük ihtimalle aslında bir tavuk, yakılarak idam edilir. Amaç yalnızca cezalandırmak değil, bozulan düzenin yeniden tesis edildiğini göstermektir. Bu dava Orta Çağ'da doğanın bile yargı önüne çıkabileceğinin çarpıcı örneklerinden biridir. Vaka 3. Vannes'te dişi eşeğin beraati. 1750 yılında Fransa'nın Vannes kasabasında alışılmadık bir dava görülür. Bir adam, Jacques Ferron, bir dişi eşekle cinsel ilişkiye girdiği iddiasıyla yargılanmaktadır. Bu tür davalarda yalnızca insan değil, hayvan da suçlu olarak kabul edilirdi. Mahkeme sürecinde tanıklar dinlenir. Köylüler bu eşeğin uysal bir hayvan olduğunu ve olayın zorla gerçekleştiğini ifade eder. Bu ifadeler dönemin mahkeme pratiği açısından dikkat çekicidir. Mahkeme hayvanın davranışını ve tanık ifadelerini değerlendirir. Alışılmışın aksine hayvanın iradesinin olmadığı ve suçun faili olmadığı yönünde kanaat oluşturulur. Bu değerlendirme o dönem için istisnai bir yaklaşımdır. Karar açıklanır. Jacques Ferron suçlu bulunur. Dişi eşek ise masum kabul edilir ve serbest bırakılır. Hayvan cezalandırılmaz ve toplumdan dışlanmaz. Bu dava hayvanların otomatik olarak suçlu bulunmadığı nadir örneklerden biri olarak tarihe geçer. Vaka 4. Autun sıçanları davası. 1508 yılında Autun kasabasında çiftçiler büyük bir sorunla karşı karşıyadır. Tarlalar sıçanlar tarafından ciddi şekilde tahrip edilmektedir. Ürünler yok olmakta, ekonomik zarar giderek büyümektedir. Çiftçiler çözüm olarak mahkemeye başvururlar. Bu dava bireysel değil, toplu bir davadır. Sanıklar bölgedeki tüm sıçanlar. Mahkeme kurulur ve duruşma günü belirlenir. Dikkat çeken nokta ise sıçanların savunmasını üstlenen kişinin dönemin saygın hukukçularından Barthélemy Chassaneuz olmasıdır. Mahkeme sıçanları duruşmaya çağırır. Çağrı kilisede halka açık ilan edilir. Duruşma günü geldiğinde sıçanlar elbette gelmez. Bunun üzerine Chassaneuz söz alır. Savunma nettir. Sıçanların yolunda çok fazla kedi olduğu için can güvenliklerinin bulunmadığı belirtilir. Mahkeme bu argümanı ciddiye alır ve duruşmayı erteler. Bu dava, hukukun sembolik sınırlarını ne kadar ileri götürebildiğinin en iyi bilinen örneklerinden biridir. Vaka 5. Lozan Sülükleri davası. 1451 yılında Lozan'da halk göletlerde yaşayan sülüklerden şikayetçidir. İnsanlara zarar verdikleri ve hastalık taşıdıkları düşünülmektedir.
Şikayetler artınca konu kilise otoritesine taşınır. Davayı yöneten kişi Lozan Piskoposu William of Salusus'tır. Sülükler hakkında resmi bir yargılama süreci başlatılır. Suçlama nettir: topluma zarar vermek ve düzeni bozmak. Mahkeme sürecinde sülüklerin tamamen yok edilmesi yerine belirli bir alana hapsedilmesi tartışılır. Amaç düzeni sağlamak, sembolik sınırları çizmektir. Karar açıklanır. Sülüklerin belirlenen alanların dışına çıkmaları yasaklanır. Bu sınırlar hukuki bir karar olarak tarihe geçer. Bu dava hayvanların yalnızca cezalandırılmadığını, bazen hukuki kontrol altına alındığını gösterir. Vaka 6. Marsilya Yunusları davası. 1596 yılında Marsilya limanındaki balıkçılar Yunusların ağlara zarar verdiğini iddia eder. Zararın artmasıyla birlikte yetkililere başvurulur ve konu resmi kayıtlara girer. Yunuslar hakkında toplu bir yargılama süreci başlatılır. Detaylar sınırlı olsa da sürecin varlığı belgelenmiştir. Deniz canlılarının bile hukuki sürece dahil edilmeleri dikkat çekicidir. Yetkililer balıkçıların şikayetlerini dikkate alır. Yunusların davranışı kasıtlı zarar olarak değerlendirilir. Karar sürecinin ayrıntıları bilinmese de resmi bir işlem yapıldığı kayıtlarda yer alır. Bu vaka, insanın çevresindeki her canlıyı düzenin bir parçası olarak yargılamaya çalıştığının bir göstergesidir. Vaka 7. Saint Julian bağ böcekleri. 1587 yılında Saint Julian'da bağlar büyük zarar görür. Sorumlu olarak bevil türü böcekler gösterilir. Köylüler durumu mahkemeye taşır. Davayı açanlar François Amonet ve Petremont Bernard. Böcekler hakkında resmi bir süreç başlatılır ve duruşmaya çağrılırlar. Mahkeme böceklerin tamamen yok edilmesi yerine başka bir alana yönlendirilmesini tartışır. Bu öneri dönemin hukuk anlayışı açısından dikkat çekicidir. Dava yıllarca sürer ve kayıt altına alınır. Sonuç, düzenin sembolik olarak yeniden kurulmasıdır. Bu olay böceklerin bile hukuki tartışmanın konusu olabildiğini gösterir. Vaka 8. Bern tırtılları. 1478 yılında Bern'de tırtıllar ekin tarlalarını istila eder. Zarar büyüyünce halk kiliseye başvurur ve mahkeme süreci başlatılır. Tırtıllar duruşmaya çağrılır. Gelmemeleri halinde lanetlenecekleri ilan edilir. Bu karar resmi kayıtlara geçer. Mahkeme olayın yalnızca ekonomik değil, ahlaki bir tehdit olduğunu savunur. Bu nedenle dini yaptırımlar devreye sokulur. Tırtıllar sembolik olarak suçlu ilan edilir ve karar uygulanır. Bu vaka, böceklerin bile toplumsal düzenin bir parçası olduğunu gösterir. Vaka 9. Kuzey İtalya tırtıl davaları. 1659 yılında Kuzey İtalya'daki 5 ayrı kasabada benzer olaylar yaşanır. Tırtıllar ekinlere zarar vermekte ve halk bir çözüm aramaktadır. Yetkililer tırtıllara karşı dava açar. Çağrı metinleri ağaçlara asılır ve böcekler resmen davaya çağrılır. Mahkemeler böceklerin belirlenen alanların dışına çıkmalarını emreder. Uymamaları halinde ilahi yaptırımlar uygulanacağı ilan edilir. Bu süreçler kilise ve yerel mahkeme kayıtlarına geçer ve bir dönemin pratiğini yansıtır. Aslında bu anlattıklarım yalnızca bir saçmalık değildi. Bu davaları dinleyince ilk refleks gülmek oluyor. Ama biraz yakından bakınca mesele yalnızca cehalet ya da tuhaflık değil. Bu hikayelerin tamamında ortak bir nokta var: belirsizlik. İnsanlar neyi kontrol edemediyse önce onu anlamlandırmaya çalışmış, anlamlandıramayınca da yargılamış. Çünkü yargılamak belirsizlik karşısında rahatlama sağlar. Orta Çağ insanı için dünya nedensellikten çok ahlak üzerinde açıklanıyordu. Bir şey oluyorsa bir suç vardı ve suç varsa mutlaka bir fail olmalıydı. İnsan bu noktada kendine bakmak yerine bakabileceği en yakın yere baktı. Hayvana, böceğe, doğaya. Bu davalar aslında adalet arayışı değil, kontrol hissini geri kazanma çabasıydı. Bugün gülüyoruz ama mekanizma tanıdık. Belirsizlik arttığında suçlu arama refleksi hala bizimle. Sadece mahkeme salonları değişti. Bu bölümde hayvanların gerçekten yargılandığı davalara baktık. Eğer bu kadar da olmaz dediysen olmuş. Sahne değişiyor ama hayatın absürtlüğü aynı kalıyor. Bir sonraki bölümde yine yaşanmış ama akla mantığa sığmayan bir şey konuşacağız. Buraya kadar dinlediğin için teşekkürler. Beğendiysen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Ve şunu unutma: tarih çok ciddi anlatıldığı için komiktir.